En el mundo de los gatos, el blanco no es solo un color, es un lienzo en blanco para la imaginación humana. Desde tiempos antiguos, han sido vistos como guardianes de la pureza, heraldos de buena fortuna o, en ocasiones, misteriosos presagios. Tras su belleza inmaculada se esconden secretos que la ciencia apenas empieza a explicar y relatos que han viajado de boca en boca durante siglos. Hoy, acompañaremos a estos felinos en un viaje que comienza en el laboratorio, recorre templos y hogares antiguos, y se adentra en las leyendas que los convirtieron en criaturas envueltas en luz y misterio. Aunque solemos pensar que el blanco es un color, en los gatos, en realidad, significa lo contrario, es la ausencia de pigmento. Su pelaje no tiene melanina, que es el pigmento encargado de dar color al pelo, la piel y también a los ojos. No todos los gatos blancos son iguales. Algunos son albinos verdaderos. Son muy poco comunes. Sus ojos suelen ser rosados o azul muy pálido, porque no tienen nada de pigmento. La mayoría, sin embargo, no son albinos. Su color se debe al gen W, conocido como blanco dominante. Este actúa como una capa de pintura que oculta cualquier otro color que el gato tenga en su genética. Pero este gen guarda un pequeño secreto. En algunos gatos con ojos azules, está relacionado con la sordera. Y, si el gato tiene un solo ojo azul, es frecuente que la sordera afecte solo al oído del mismo lado. Y luego está la heterocromía, esa rareza en la que cada ojo tiene un color diferente. No es solo una curiosidad estética, ocurre porque la melanina se distribuye de forma desigual en cada ojo. Así que, lo que a simple vista parece un pelaje uniforme, es en realidad el resultado de un intrincado rompecabezas genético, pintado sobre un lienzo blanco. Los gatos blancos han acompañado a los seres humanos durante siglos y en cada cultura han adoptado un papel distinto. En Japón, representan pureza y felicidad. El manekineko blanco, esa pequeña figura con la pata levantada, se coloca en hogares y negocios para atraer la armonía. Dicen que protege de las energías negativas y que invita a la prosperidad. En Rusia, un gato blanco que entra en una casa es un buen presagio. Se cree que trae paz y abundancia al hogar. Antiguamente, algunas familias creían que si el gato dormía junto a la cuna de un bebé, lo protegería mientras creciera. En Turquía, el angora blanco es un tesoro nacional. Se aprecia especialmente a aquellos con ojos azules, ámbar o uno de cada color. Incluso hay historias que los vinculan con antiguos palacios otomanos, donde se decía que vivían como guardianes silenciosos. En la Europa medieval, las creencias eran más contradictorias. En algunos pueblos, un gato blanco era un protector contra espíritus y malos sueños. En otros, su aparición en la noche podía ser señal de que algo importante estaba por suceder. Y en las tradiciones marineras, los gatos blancos eran compañeros de viaje muy valorados. Creían que calmaban las aguas, protegían de las tormentas, y que su sola presencia mantenía lejos a la mala suerte en el mar. Así, de un país a otro, los gatos blancos han pasado de ser guardianes espirituales a símbolos de estatus, de simples mascotas a protagonistas de supersticiones que todavía hoy siguen vivas. Los gatos blancos no solo son admirados por su belleza, sino que también están envueltos en leyendas fascinantes que han viajado a través del tiempo y las culturas. En Europa, muchas personas creen que cuando un gato blanco cruza tu camino, estás a punto de recibir buena suerte y bendiciones. Se dice que su pelaje puro funciona como un amuleto natural que aleja la mala fortuna. Esta creencia ha animado a muchas familias a recibir con alegría la llegada de un gato blanco a su hogar. En Egipto antiguo, los gatos blancos tenían un lugar sagrado. Se les consideraba intermediarios entre los humanos y los dioses, especialmente asociados a Bastet, la diosa protectora del hogar, la fertilidad y la alegría. Los sacerdotes cuidaban con especial esmero a estos felinos, que se creía tenían la capacidad de atraer bendiciones divinas y proteger contra el mal. En Japón, existe la leyenda de que un gato blanco puede alejar fantasmas y espíritus malignos simplemente con su presencia. Se cuenta que, en las noches oscuras, estos gatos patrullan silenciosamente, manteniendo el equilibrio entre el mundo visible y el invisible.
Por eso, muchas casas japonesas mantienen figuras de manequineko blancas para invocar esa protección. En las tradiciones celtas, el gato blanco tiene un papel muy especial, es el guardián de portales mágicos entre este mundo y otros planos espirituales. Se cree que estos felinos pueden cruzar fácilmente entre dimensiones, y que su presencia en un bosque o campo anuncia la cercanía de un portal místico. Estas leyendas han enriquecido la simbología del gato blanco, convirtiéndolo en un ser lleno de misterio, pureza y poder protector. Hoy, más que nunca, el gato blanco nos recuerda la conexión entre lo tangible y lo espiritual, un puente viviente entre lo humano y lo divino. Más allá de las leyendas antiguas, los gatos blancos han tenido una presencia constante en el arte y la cultura contemporánea. Pintores como Edouard Manet incluyeron gatos blancos en sus obras para simbolizar pureza y misterio, creando composiciones que invitan a la reflexión. En la literatura, autores como H. P. Lovecraft han utilizado el símbolo del gato blanco para personajes que conectan con lo espiritual o lo sobrenatural, destacando su presencia en relatos llenos de atmósfera y tensión. En el cine, personajes como el gato blanco de El Padrino simbolizan elegancia y misterio, mostrando cómo estos felinos transmiten una presencia especial en la pantalla. En la moda, diseñadores han incorporado estampados y accesorios inspirados en gatos blancos, llevando esa elegancia y misterio a pasarelas y colecciones contemporáneas. Además, en la cultura pop, los gatos blancos aparecen en cómics, ilustraciones y arte digital, mostrando cómo su imagen sigue siendo símbolo de sofisticación y encanto. Así, el legado de los gatos blancos sigue vivo, influyendo en nuestras formas de expresión y en nuestra manera de ver el mundo. Los gatos blancos no solo habitan el arte o la leyenda, son parte de la vida cotidiana en muchas culturas alrededor del mundo. En Japón, el manequineko blanco se considera un amuleto de buena suerte y pureza, invitando la prosperidad y la felicidad a los hogares y negocios. En Turquía, el respeto hacia los gatos blancos está profundamente arraigado, considerándolos símbolos de espiritualidad y protección. En el mundo occidental, muchas personas asocian a los gatos blancos con la elegancia y la serenidad, y es común encontrar gatos blancos en ceremonias y espacios sagrados, simbolizando paz y pureza. Sin embargo, en algunas culturas, los gatos blancos han sido vistos con recelo o como portadores de misterio, lo que refleja la dualidad con la que se perciben en la humanidad. Esta diversidad en la percepción del gato blanco nos invita a reflexionar sobre cómo los símbolos pueden cambiar, pero su magia permanece viva en el corazón de quienes los valoran. Los gatos blancos, con su belleza y simbolismo, continúan conquistando corazones en todo el mundo. En un futuro donde la conexión con la naturaleza y lo espiritual cobra cada vez más fuerza, estos felinos representan un puente entre la pureza ancestral y la modernidad. Son un recordatorio silencioso de que la elegancia, la serenidad y el misterio pueden coexistir en armonía. Cada gato blanco que cruza nuestro camino es una invitación a valorar la belleza simple, a abrir el corazón a la magia que nos rodea y a mirar el futuro con esperanza. Así, la historia de los gatos blancos sigue escribiéndose, en cada mirada, en cada ronroneo, en cada instante compartido. ¿Y tú, qué historia crearás junto a un gato blanco?